Гьюрметли охувчулар, «Ёлдаш» газетни янгы 48-нчи номеру чыкъды. Газетни биринчи бетинде гьали ерлерде Москвада оьтгерилген юзюм оьсдюрювню ва чагъыр гьазирлейгенлени биринчи бютюндюнья форумундан генг кюйде макъала берилген. Шолай да бу бетде тангала, 3-нчю декабрде, Дагъыстанны Тахшагьар, Магьачкъаланы баш майданында загьматчы адамны гьюрметлевге байлавлу болуп биринчи байрам чаралар оьтгерилежекни гьакъында язылгъан. Газетни экинчи «Янгылыкълар» деген бетинде муаллимлени абурун гётерме тарыкъ, уллу уьстюнлюкге элтген биринчи абат деген макъалаларына Набиулла Магьаммадов билим берив ва илму тармакъда этилежек кёмеклени ва 5-нчи декабрь Россияны аскерлик макътав гюню гьакъында билдире. «Жамият» деген бетде газетни экономика ва экология бёлюгюню редактору Къарамагьаммат Къараев «Балыкъ теренни, адам тергевню сюер» деген колонкасы бар. Шолай да шу бетде сурсат аманлыкъ учун алимлер де жаваплы ва яшавлукъ гьалланы яхшылашдырывгъа тергев арта деп газетни мухбирлерини макъалалары ерлешген. «Ерли гьакимлик» деген бетде бу гезик газетни бир бети Къарлан-Юрт администрацияны башчысы Къарлан Акайчиков булангъы лакъырлашыв салынгъан. Мунда юртну тарихи гьакъда айта туруп, юртдагъы масъалалар нечик чечилгенлени гьакъында билдириле. Йылны ахырынчы айында бу «Бакъчада, бавда» деген бетде Къарамагьаммат Къараев декабрь айда бавда не ишлер этме герекни гьакъында толу кюйде язгъан. «Савлукъ» деген бетни бёлюкню редактору Фаху Гьайбуллаева онгаргъан. Шонда «Ашамлыкъны пайдасы ва заралы гьакъда» деген макъалада къайсы ашлар пайдалы, къайсыланы ашаса къаркъарагъа зарал болагъанланы гьакъында айта. Шолай да мунда 1-нчи декабрь СПИДге къаршы ябушувну гюню ва коронавирусну гьакъында «Бир тёбенлеше, бир де арта» деген гиччи-гиччи макъалалар да берилген. Бу гезик газетни «Спутник» деген бёлюгю чыкъгъан. Муну биринчи бетинде «Новые задачи, новые решения» деген макъаласында газетни мухбири Юсуп Идрисов белгили россиялы изобретатель, къумукъ гиши Гьамит Халидов кёп йылланы узагъына янгылыкълар болдуруп тургъаны гьакъында айта. Тек ону янгылыкъларына тергев берилмеген, а башгъа пачалыкъларда буса шолар яшавгъа гийирилгени гьакъында айта. «700 лет великому учёному-просветителю» бу макъаласында Юсуп Идрисов белгили дин алим Саад ад-Дин ат-Тафтазатани. Бу алим белгили билимли адамланы уланы, тюрлю-тюрлю ерлерде болгъан, Тюркменистанда, Иранда, Орта Азияда, артда да Эндирейге гелип ерлешген. Мунда о биринчи медреселерде дарс берип ишлеп тургъан. «Литературная страница» бу бетде белгили къумукъ язывчу Магьамматнаби Халиловну Баутдин Узунаев гёчюрген «Красный снег» деген новелласы бериле. «Образование» деген бетде «Вопросы воспитания обсудили в дагестанском филиале РГПУ имени Герцена». Бу макъаласында филология илмуланы кандидаты Ругьаният Мусаева 24-нчю, 25-нчи ноябрде илму-практика конференциягъа 100-ден де къолай адам гелгенини гьакъында айта туруп, шонда гётерилген масъалаланы яза. Газетни 10-нчу бетинде «Антология одного стихотворения», Ибадулла Гьажиевни «Къазакъ ва Анвар» деген шиърусу, Советлер Союзуну игити Иса Султановгъа 105 йыл битегени гьакъында билдире туруп, ону дав этген кюйде язылгъан. Шолай да мунда «Здоровье», «Мечети Кумыкии», «Памятник природе» деген гиччи-гиччи макъалалар да бар. Гьали ерлерде Дагъыстанны «Душа Дагестана» деген премиясы берилди. Шо савгъат берилгенлени арасында Къарабудагъгентдеги маданият бёлюкню методисти Абдулазим Найыпханов да бар. Биз ону гьакъ юрекден къутлай туруп, охувчулагъа ону гьакъындагъы очеркни беребиз. Дагъыстанны халкъ шаири Фазу Алиевагъа декабрны 5-инде 90 йыл бите. Бу гезик номеринде «Мен осал болма сюемен» деген ону дептеринден эсделиклер салынгъан. «Ахырынчы умутум» деген гьали ерлерде чыкъгъан шаир Гёгюрчюн Атаеваны янгы китабы да малум этиле. «Тюрк тилде чыкъгъан китап». Оьтген хамисгюн Магьачкъалада илму центрни тил, адабият ва инчесаният институтунда къумукъ язывчуланы асарлары тюрк тилге таржума этилип чыкъгъан «Гюнюмюз гюмюк оьюкюзю» деген китапны малум этиливи гьакъда язылгъан. Шолай да бу бетде ногъайлагъа багъышлангъан кинону гьакъында да айтыла. «Эсделик» деген бетде къайсы ишни де къадрин билеген адам эди деп тёбенгъазанышлы Хангиши Хангишиевни ва касбусуна амин эди, кёп йыллар управленияны башчысы болуп ишлеп тургъан Бабай районундан Инив Алимхановну тамаша къысматы гьакъда язылгъан. «Энемжия» деген бетде бу гезикде гиччи павлар шиърулар, охув ожакъларда, спорт, ребуслар, чечен ёмакълар, халкъ авуз яратывчулугъу ва къумукъ сёзлюк булан таныш болма бола. Ахырынчы бетде Бютюнроссия форум оьтгерилгени гьакъында Патимат Бекеева яза. Дагъыстандагъы оьр билим береген идараланы къуллукъчулары охувчу яшлар булан ёлукъгъаны гьакъында Насрулла Байбулатов яза. Шолай да мунда спорт ва башгъа тюрлю макъалалар ерлешген. Гьюрметли охувчулар, «Ёлдаш» газетге 2023-нчю йылда язылыв давам этиле. Газетге уьч кюйде язылма бола. Бириси почтаны бёлюклеринден, дагпечатный киоскларындан, охувчулагъа газетни редакция етишдиреген кюйден. «Ёлдаш» газет сизин гьакъыгъызда ва сизин учун яза. Охугъуз ва пайдасын гёрюгюз.